Kompetisaun ida-ne'e hanesan primeira vez realiza iha suku Molop, ne'ebé ho intensaun atu anima estudante eskola bázika filiál sira iha suku Molop. Maske ita hatene katak kompetisaun ne'e ladún iha kompetisaun ba nivel nasionál no munisípiu. Maibé kompetisaun ne'e ba suku Molop hanesan meius ida atu fó vantajen ba estudante sira hodi bele iha espíritu kompetitivu iha área desportu komunitária. Komisaun organizadora ba eventu ne'e sente kontente tanba bele fó oportunidade ba estudante sira hodi bele partisipa másimu iha eventu desportu komunitária. Liuhusi kompetisaun ida-ne'e mak hanesan sasukat ida ba estudante sira-nia kapasidade iha área desportu komunitária. Komisaun organizadora mós hato'o agradesimentu ba iha komunidade, juventude Molop no ema hotu ne'ebé fó kontribuisaun hodi realiza eventu ne'e ho susesu. Clementino Maia hato'o reportajen.